Yo siempre creí que el amor era un lujo para los demás. Para los que no cargaban con el peso de una familia que te mira como si fueras una mancha en su escudo. Hasta que Enrique apareció en la puerta de casa. Con esa sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Y supe que mi silencio me iba a costar la piel. Mi hermano Tomás lo presentó como su mejor amigo. Pero en ese instante, mientras sus ojos se clavaban en los míos por un segundo de más, sentí que el mundo se rompía en dos, una parte que fingía ser el hijo perfecto de Vitoria-Gasteiz. Y otra que ardía en secreto. Lista para devorarme vivo. No era solo su atractivo, esa mandíbula cuadrada bajo la luz mortecina del salón. El pelo revuelto por el viento vasco que traía olor a río y a pan recién horneado. Era la forma en que me hacía cuestionar todo. ¿Por qué mi corazón latía como un tambor de guerra cada vez que él reía con Tomás? Inclinado sobre la mesa de la cocina. ¿Compartiendo anécdotas de sus juergas en Bilbao? Yo. Javier. El menor de los dos hermanos. El que siempre había sido el buen chico, en esta ciudad de fachadas impecables y secretos enterrados bajo el asfalto. Me encontré atrapado en una red invisible. Tomás. Mi hermano mayor. Era el pilar de la familia, ingeniero en la planta de Gamesa. Casado con esa mujer que olía a perfume caro y a expectativas cumplidas. Yo. En cambio, estudiaba literatura en la UPV. Perdía horas en la biblioteca de la Florida, soñando con palabras que nunca me atrevería a pronunciar. Aquella noche de octubre, cuando el viento del norte azotaba las ventanas de nuestro piso en el ensanche, todo empezó a deshilacharse. Tomás había organizado una cena improvisada, nada del otro mundo. Solo unas raciones de chistorra y vino de Rioja para celebrar un ascenso. Enrique llegó tarde. Como siempre. Con esa chaqueta de cuero que le marcaba los hombros y un saludo que sonaba a disculpa sincera. Perdona. Javi. El tráfico desde Gasteiz es un infierno. Dijo. Y su mano rozó la mía al pasarme la botella. Fue un roce fugaz. Pero suficiente para que mi pulso se acelerara. Como si hubiera tocado un cable vivo. Me senté frente a él. Fingiendo interés en la conversación sobre fútbol, el Athletic. Por supuesto. El equipo que unía a los vascos como un lazo invisible. Pero mis ojos traicioneros se desviaban hacia su boca. Hacia la forma en que sus labios se curvaban al masticar. Tomás no notaba nada. O eso creía yo. Hablaba de su nuevo proyecto. De cómo la crisis económica nos tenía a todos con el culo apretado. Y Enrique asentía, lanzándome miradas que parecían preguntas mudas. ¿Y tú? ¿Javier? ¿Sigues con esos libros que nadie lee? Su voz era ronca. Con ese acento de Álava que arrastraba las R's como un secreto compartido. Respondí algo banal sobre un ensayo de Unamuno, el conflicto del hombre con su alma. Ironía del destino. Y él sonrió. Esa sonrisa que me quitaba el aliento. Suena a ti. Siempre tan profundo. Tan. Callado. El cumplido se me clavó como una espina. Porque en el fondo sabía que no era un halago. Era una invitación a romper el silencio que me ahogaba desde los 16. Cuando descubrí que los chicos en el vestuario del instituto me removían más que las chicas en las fiestas del casco viejo. La cena se alargó hasta la medianoche. Con risas que rebotaban en las paredes de nuestro salón estrecho. Lleno de fotos familiares, papá en su uniforme de guardia civil. Mamá con su sonrisa eterna antes del cáncer que se la llevó en 2018. Yo me excusé temprano. Alegando un examen. Pero en mi habitación. Con la puerta entreabierta. Escuché sus voces bajar de tono. Tu hermano es un tío listo.
Tommy. Deberías verlo más. Dijo Enrique. Y Tomás rió. Ese risa gutural que significaba sí. Pero es un soñador. Me tumbé en la cama. El techo agrietado como mi pecho. Y por primera vez admití en voz baja, lo deseaba. No como a un amigo. No como a un cuñado en potencia. Lo deseaba con una hambre que me asustaba. Porque en Vitoria, donde la Virgen Blanca vela por las almas puras, ser gay no era solo un secreto, era una sentencia. Los días siguientes fueron un tormento disfrazado de rutina. La universidad me absorbía, clases en el campus de Leioa. Viajes en el tranvía ETB que me dejaban exhausto. Pero Enrique se colaba en mis pensamientos como el humo de un cigarro prohibido. Tomás lo invitaba a menudo, partidos del Deportivo Alavés en Mendizorroza, donde gritaban juntos hasta roncar, noches de pinchos en la calle Cuchillería, donde yo me unía a regañadientes, fingiendo alergia al alcohol para no traicionarme con una mirada ebria. Cada encuentro era una puñalada dulce. Una vez, en el bar La Malquerida, Enrique me pilló mirándolo mientras él pedía un zurito. Ey. Javi. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Su mano en mi hombro, cálida y firme, me hizo tartamudear una excusa sobre el estrés de los exámenes. Tomás, ajeno, pagó la ronda y brindó por los hermanos para siempre. Pero el peso crecía. En casa, papá, viudo y amargado, trabajando turnos eternos en la refinería de Petronor, me lanzaba indirectas. ¿Cuándo vas a traer a una chica decente? No seas como esos maricones de Madrid. Sus palabras eran balas envueltas en cariño vasco. Y yo tragaba saliva, asintiendo mientras lavaba los platos. Tomás, el hijo prodigio, nunca cuestionaba nada, su matrimonio con Laura era el modelo a seguir. Con planes de hijos y una hipoteca en el barrio de Arambizcarra. Yo, en cambio, me masturbaba en la ducha pensando en Enrique, en cómo su cuerpo se movería bajo mis manos. Y luego me odiaba por ello. ¿Por qué él? ¿Por qué el amigo de mi hermano? ¿El que compartía confidencias con el hombre que más admiraba en el mundo? La densa niebla de noviembre envolvió Vitoria como un sudario. Y con ella llegó la primera grieta real. Fue en una fiesta de cumpleaños de un primo en el Palacio Europa. Ese mamut de cristal y acero que dominaba la plaza de la Virgen Blanca. La sala bullía de parientes, tíos con chapelas, primas con vestidos ceñidos. El olor a sidra y a jamón ibérico flotando en el aire. Tomás y Enrique llegaron juntos, inseparables como siempre. Y yo me perdí en la multitud, bebiendo calimocho hasta que el mundo se tiñó de rojo. Enrique me encontró en un rincón, cerca de las vistas al Parque de la Florida, donde los árboles desnudos se mecían como almas en pena. ¿Estás borracho, Javi? murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja mientras me apartaba el vaso. Su proximidad era un incendio, podía oler su colonia. Mezcla de madera y mar. Y ver las pecas en su nariz bajo las luces LED. ¿Solo? Un poco. Balbuceé. Y entonces, en un arrebato que aún me quema, le dije, tú me haces esto. Tú me jodes la cabeza. Sus ojos se abrieron. Un destello de sorpresa. De algo más, curiosidad. Quizás deseo. Por un segundo eterno. Su mano se posó en mi cintura. Un toque que prometía todo y nada. Cuidado con lo que dices.
Pequeño. Susurró. Y se alejó, dejándome temblando. Esa noche, en el taxi de vuelta, Tomás me miró de reojo. ¿Qué te pasa con Enrique? ¿Parecías? Raro. Mentí. Como siempre, nada. Hermano. Solo el alcohol. Pero el daño estaba hecho. Enrique empezó a evitarme. Sus visitas se espaciaron. Y cuando coincidíamos, sus saludos eran corteses. Distantes. Como si yo fuera un error que prefería borrar. Me daban ganas de gritar, ¿por qué huir? ¿Acaso no sentías lo mismo en esa fiesta? Pero el silencio era mi cárcel. Y en Vitoria, donde las murallas medievales aún susurran juicios antiguos, confesar era firmar mi propia excomunión. La Navidad se acercaba como una tormenta inevitable, trayendo consigo el bullicio de las luces en la calle Dato y el aroma a castañas asadas en los puestos del mercado de la Plaza Nueva. En casa, el árbol de plástico que mamá había decorado por última vez antes de irse nos recordaba su ausencia, bolas rojas desvaídas, guirnaldas que olían a polvo. Papá gruñía al colgarlas, murmurando sobre tiempos mejores. Y Tomás traía a Laura, con su vientre aún plano pero lleno de promesas. Yo me refugiaba en mi cuarto. Páginas de Lorca arrugadas bajo el colchón, verde que te quiero verde, resonando como un eco de mi propia verde y prohibida pasión. Enrique reapareció a mediados de diciembre, invitado por Tomás a la cena de Nochebuena. Llegó con una botella de Chacoli y un paquete envuelto en papel craft. Su sonrisa más afilada que nunca. Para el anfitrión, dijo, entregándoselo a mi hermano. Pero sus ojos se deslizaron hacia mí. Un roce invisible que me erizó la piel. La mesa estaba puesta con el mantel bordado de la abuela. Platos de bacalao al pil pil y ensalada rusa que Laura había preparado con esmero. Hablamos de todo y de nada, el frío que calaba los huesos. Las nevadas que paralizaban el aeropuerto de Foronda. Los rumores de despidos en la industria local. Pero bajo la superficie, la tensión bullía como el aceite en la sartén. Sentado a mi lado, Enrique rozaba mi rodilla accidentalmente al alcanzar el pan. Cada contacto era una descarga. Un recordatorio de aquella noche en el palacio. Yo respondía con monosílabos. El tenedor temblando en mi mano. Mientras Tomás contaba anécdotas de su luna de miel en Lanzarote, playas de arena negra. Noches de estrellas. ¿Y tú? ¿Javi? ¿Alguna novia en la uni? Preguntó papá de repente. Su voz como un mazazo. El silencio cayó pesado, roto solo por el crepitar del fuego en la chimenea. Enrique carraspeó. Salvándome, Javier tiene mejores cosas que hacer. Como conquistar el mundo con sus palabras. Su defensa sonó genuina. Pero en sus ojos vi el desafío, ¿vas a dejar que te hundan así? Después de la cena. Mientras Tomás y Laura lavaban platos en un ritual conyugal. Enrique y yo acabamos en el balcón, fumando un cigarro robado del paquete de papá. El humo se elevaba en espirales blancas contra el cielo estrellado. Y Vitoria abajo parecía un Belén iluminado, la catedral de San Miguel recortada contra la luna. El río Zadorra congelado en su cauce. Lo de la fiesta. No fue un error. Soltó él de pronto, exhalando lento. Mi corazón se detuvo. ¿Qué quieres decir? Susurré, temiendo la respuesta. Se giró. Su rostro a centímetros. La luz de la farola delineando sus pómulos.
Quiero decir que te he visto mirarme. Y yo. Joder. Javier. Yo también. Sus palabras fueron un terremoto, abriendo grietas en mi armadura. Lo besé entonces. Impulsivo. Desesperado. Sus labios salados por el vino y el humo. Su mano en mi nuca anclándome al momento. Duró segundos eternos. Un mundo en pausa. Pero el clic de la puerta nos separó como un trueno. Tomás estaba allí, con una botella de anís en la mano. Los ojos abiertos como platos. ¿Qué coño? El grito reverberó. Y el tiempo se fracturó. Enrique se apartó. Pálido. Murmurando excusas, Tommy. No es lo que. Pero mi hermano no escuchaba, su puño voló, impactando en la mejilla de Enrique con un crujido seco. Fuera de mi casa. Cabrón. ¿Y tú? Javier. Eres una puta vergüenza. Papá apareció en el umbral, atraído por el alboroto. Y Laura sollozaba en el pasillo. El caos estalló, gritos. Portazos. El sonido de cristales rompiéndose en la cocina. Enrique se fue tambaleando. Sangre en el labio. Lanzándome una mirada que era despedida y promesa rota. Yo me quedé petrificado. El sabor de su beso aún en la boca. Mientras Tomás me arrastraba al salón. Eres mi hermano. Joder. ¿Cómo pudiste? ¿Con mi mejor amigo? Sus palabras eran veneno. Cada sílaba un latigazo en mi alma. Papá. Con los ojos inyectados en ira. Escupió, esto es por tu madre. Ella se revolvería en la tumba. Me encerraron en mi habitación esa noche. Como a un criminal. El teléfono confiscado. El mundo reducido a 4 paredes y el eco de mi propia respiración ahogada. Al día siguiente. La familia se resquebrajó como hielo bajo el sol. Tomás no me dirigió la palabra. Su silencio más hiriente que cualquier puñetazo. Laura intentaba mediar. Con sus vamos a calmarnos. Pero sus ojos me juzgaban, el cuñado gay. Imposible en esta ciudad de tradiciones férreas. Papá se emborrachó solo en el garaje, murmurando sobre la maldición de los Echevarría. Yo. En cambio, me hundí en un pozo de culpa y rabia. ¿Por qué no lo había controlado? ¿Por qué dejar que el deseo me convirtiera en el villano de mi propia historia? Paseaba por las calles nevadas del Aqua, evitando las plazas llenas de familias unidas. Y me preguntaba si Enrique estaría bien. Si su mejilla magullada dolía tanto como mi pecho. Las semanas siguientes fueron un purgatorio lento. Tomás se mudó temporalmente a casa de sus suegros en Subijana, llevándose su colección de vinilos y el orgullo familiar. Enrique desapareció de Vitoria, rumores decían que había vuelto a su pueblo en La Rioja, huyendo del escándalo. Yo volvía a la uni en autobús. Las clases un borrón de rostros indiferentes. Pero en la biblioteca. Entre estanterías de Sabino Arana y Miró. Escribía cartas que nunca enviaría, Enrique. Tu beso fue mi primera verdad. Perdóname por arrastrarte a mi infierno. Papá me vigilaba como a un preso. Cenas mudas donde el tintineo de los cubiertos era el único diálogo. Una noche de enero. La tormenta Eolo azotó el norte, derribando ramas en el parque de San Martín. Desperté con el teléfono vibrando, Tomás lo había devuelto. Un gesto de tregua frágil. Un mensaje, hablemos. Mañana. En el Café Iruña.
No me falles. Mi estómago se revolvió. ¿Era el fin? ¿O el comienzo de algo peor? El Café Iruña. En la esquina de la calle Nueva con el Arco de Castilla. Era un relicto de la Victoria Belle Époque, mesas de mármol veteado. Lámparas de gas que parpadeaban como ojos cansados. El aroma a café solo y bollería fresca impregnando el aire. Llegué temprano. Con el abrigo empapado por la llovizna persistente. Y pedí un cortado que apenas toqué. Tomás entró puntual. Su figura recortada contra la puerta de cristales esmerilados. El rostro demacrado bajo la barba de 3 días. Se sentó frente a mí. Sin saludo. Solo un gracias por venir que sonó a obligación. Hablamos de banalidades primero, el tiempo. Un partido del Baskonia. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una riada en el Zadorra. Finalmente. Soltó, no puedo mirarte sin ver esa escena. ¿Javi? Mi mejor amigo. Besándote como si fuera normal. Su voz temblaba. No de ira. Sino de algo más crudo, traición. Intenté explicar, no fue planeado. Tommy. Simplemente. Pasó. Lo siento. Pero no puedo fingir quién soy. Sus ojos se endurecieron. Fingir es lo que nos mantiene unidos en esta familia. Papá ya está hecho polvo, si se entera de la verdad. Se le para el corazón. ¿Y Laura? Joder. Ella te defendió. ¿Pero y si pierde el bebé por estrés? Sus palabras me golpearon como puñetazos amortiguados. ¿El bebé? No lo sabía. Culpa fresca. ¿Punzante? No quiero hacer daño. Murmuré. Pero reprimirme me está matando. Tomás se inclinó. Bajando la voz, entonces vete. A Madrid. A Barcelona. Donde seas libre. Pero aquí. En Gasteiz. Eres mi hermano pequeño. El que juega al frontón conmigo los domingos. No un maricón que me roba al colega. La palabra cayó como plomo. Y por primera vez. No la tragué. Soy gay. Tomás. Punto. Y Enrique no es, robado, él eligió besarme de vuelta. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tintineo de una cucharilla en la mesa vecina. Se levantó abruptamente. Dejando un billete arrugado. Piénsalo. O cambias. O nos perdemos todos. Salió. Y yo me quedé allí. El café enfriándose como mi resolución. Caminé de vuelta a casa bajo la lluvia. Las botas chapoteando en charcos que reflejaban las luces navideñas tardías. Y por primera vez consideré la huida. Pero Vitoria no era solo ladrillos y piedra, era mis raíces. El euskera que mamá me enseñó en secreto. Los veranos en La Guardia con Tomás construyendo fuertes de heno. ¿Podía abandonarlo todo por un beso? Los días se arrastraron en una niebla de aislamiento. En la uni. Evité las miradas de los compañeros, rumores viajan rápido en un campus pequeño como el de Álava. Papá. En su ignorancia bendita. Intentaba reconectar, ¿quieres ir a pescar al Ujibarri? Como cuando eras crío. Acepté. Un domingo gris. Sentados en la orilla del embalse. Cañas inmóviles en el agua turbia. Hablamos poco. Pero su mano en mi hombro. Callosa por años de trabajo.
Fue un bálsamo. Tu madre siempre dijo que eras el sensible de la casa. No lo cambies por nada. No sabía la verdad. Pero sus palabras me anclaron. Un recordatorio de que el amor familiar podía ser ciego pero no sordo. Enrique. Meanwhile. Era un fantasma. Intenté contactarlo por redes, un Instagram inactivo. Un WhatsApp que daba tono muerto. Una noche. Impulsado por el insomnio. Busqué su nombre en Google, Enrique López. ¿La Rioja? Encontré un perfil en una app de citas. Foto borrosa de él en una viña. Sonrisa torcida. El perfil gritaba abiertamente. Con un arco iris sutil en labio. Mi dedo tembló sobre el mensaje. Pero lo borré. ¿Qué decirle? Tu beso me destruyó. Pero lo repetiría 1000 veces. La grieta se ensanchó en febrero. Con el carnaval de Santa Águeda acercándose. Vitoria se vestía de disfraces. Blusas blancas y pañuelos rojos ondeando en las calles. Pero yo me sentía como un payaso sin máscara. Tomás volvió a casa para una cena familiar. Tensa como un cable de acero. Laura. Con el embarazo visible ahora. Mediaba con sonrisas forzadas. Hablemos como adultos. Propuso ella. Y así lo hicimos, en el salón. Bajo el retrato de mamá. Tomás admitió su miedo, no a ti, Javi, sino a perderte como perdía a Enrique. Se fue sin despedirse. Por primera vez. Vi su dolor. Espejo del mío. Lo echo de menos. Confesó. Y yo asentí. Lágrimas calientes rodando. Yo también lo echo de menos. A los dos. Pero la reconciliación era frágil. Como el hielo en el Nervión. Días después. Un sobre llegó al buzón, una carta de Enrique. Letra angulosa y decidida. Javi. Lo que pasó no fue un error. Pero Tomás es mi hermano de elección. No puedo traicionarlo de nuevo. Cuídate. La leí en el portal. El viento helado azotando las páginas. Y algo en mí se rompió. ¿Cuídate? Después de encender el fuego y huir. Arranqué la carta. Pedazos volando como confeti amargo. Y juré no mirar atrás. Sin embargo, el destino en Vitoria es caprichoso como el tiempo. Una tarde en la librería de la calle Cerricalday. Hojeando un poemario de Blas de Otero. Lo vi entrar, Enrique. Con una bufanda al cuello y ojos hundidos. Nuestras miradas chocaron. Y el mundo se detuvo. Javi. Empezó. Pero yo lo corté, no. No aquí. No ahora. Salí corriendo. El corazón martilleando. Hacia la catedral donde las campanas tañían vísperas. Me arrodillé en un banco. No por fe. Sino por necesidad de anclaje. Y lloré por lo que podría haber sido. La primavera llegó a Vitoria como una promesa rota, cerezos en flor en el parque de Recaleor. Pero el frío persistía en las sombras de las callejuelas del casco viejo. Yo me movía como un sonámbulo. Las clases un refugio precario donde perdía horas en seminarios sobre existencialismo, Sartre y su El infierno son los otros. Ironía cruel. Tomás y yo habíamos pactado una tregua, visitas semanales al frontón de la Concepción. Donde el pelotazo resonaba como catarsis. Pero las conversaciones se ceñían a lo superficial. Pásame la pala.
Buen tiro. Y en el silencio entre golpes. El abismo. Enrique. Tras aquel encuentro en la librería, se convirtió en una obsesión velada. Lo veía en todas partes, un perfil similar en el tranvía hacia Avechuco. Un eco de su risa en el bullicio del mercado de domingo de la Plaza de España. Una noche, impulsado por el vino de una cena estudiantil en el Choco del Aqua, lo busqué en una app de citas locales, Grindr. Con su geolocalización implacable. Su icono apareció, a 2 kilómetros. Buscando conexión real. El pulso me atronó los oídos. Hola. Escribí. Anónimo al principio. Hola. Desconocido. ¿Qué te trae por Gasteiz? Su respuesta fue rápida. Juguetona. Charla inocua al inicio, el Athletic. El mejor pincho de la ciudad. Pero pronto derivó, ¿eres de los que huyen o de los que pelean? Sabía que era él. O lo intuía. De los que pelean. Pero a veces pierden. Mi confesión disfrazada. Yo también. Especialmente cuando duele demasiado. El chat se calentó, fotos borrosas. Insinuaciones que me ruborizaban en la penumbra de mi cuarto. Acordamos vernos, un bar anónimo en las afueras. El pub Gasteiz en Salburua. Llegué nervioso. Con el estómago en nudos. Y allí estaba, mesa en la esquina. Cerveza en mano. Sonrisa que desarmaba fortalezas. Sabía que eras tú. Dijo. Y nos abrazamos. Un lazo que borraba meses de ausencia. Hablamos hasta el amanecer. El bar vaciándose a nuestro alrededor. Me contó su huida a Logroño, noches de viñas solitarias. Terapia con un psicólogo que le hizo enfrentar su propia bisexualidad reprimida, Tomás lo sabía. ¿Javi? O lo sospechaba. Por eso el puñetazo fue más por él que por ti. Yo derramé mi alma, la culpa por mamá. El miedo a papá. El vacío que Tomás había dejado al elegir el silencio sobre la verdad. Te quiero. Solté al fin. Las palabras escapando como pájaros asustados. Él tomó mi mano, y yo a ti. Pero esto nos va a costar caro. El romance floreció en secreto. Como las amapolas en los márgenes del Camino de Santiago que cruza Álava. Citas robadas, paseos al atardecer por el monte de Zaldiaran. Donde el viento susurraba euskera antiguo, cenas en su piso alquilado en Coronación. Con vino y jazz bajo las sábanas. Su cuerpo era un mapa que exploraba con reverencia, la curva de su espalda. El vello en su pecho. Gemidos que ahogábamos con besos. Pero el placer venía con espinas, cada llamada perdida de Tomás. Cada mirada culpable en el espejo. Esto no puede durar. Murmuraba Enrique después del clímax. Y yo lo callaba con caricias. Negándome a ver la grieta. El verano trajo el sol abrasador y la fiesta de San Pedro, barriles de vino en la plaza de la Virgen Blanca. Danzas al son de la Urrescu. Tomás insistió en ir en familia. Un intento de normalidad. Como antes. Dijo. Y cedí. Con Enrique en mi mente como un talismán. La plaza bullía, chapelas rojas. Y curriñas ondeando. El olor a talos quemados. Bailamos en círculo. Papá torpe pero feliz. Laura con su vientre redondo moviéndose con gracia. Entonces. Lo vi, Enrique. En la periferia. Con un grupo de amigos. Cerveza en mano. Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud.
Un rayo en la tormenta. Tomás lo notó. Mira quién está aquí. Gruñó. Y antes de que pudiera reaccionar, se acercó a él. Palmada en la espalda que era más advertencia que saludo. Enrique. Tío. ¿Vuelves al redil? La tensión era palpable. Como el calor antes de la siesta. Enrique sonrió. Pero sus ojos buscaron los míos, solo visito. Tommy. Vitoria tira. La noche avanzó. Y en un arrebato etílico, Tomás lo invitó a unirse. Error fatal. Sentados en un banco de cemento. Bajo las guirnaldas de luces. La conversación derivó a lo inevitable. Javi y yo estamos bien. Mintió Tomás. Hemos hablado. Enrique asintió. Pero su pie rozó el mío bajo la mesa. Un código secreto. Papá. Ajeno. Pidió otra ronda. Y Laura se excusó al baño. Fue entonces cuando Tomás explotó. Voz baja pero venenosa, no me jodas. Enrique. Sé lo que hay entre vosotros. Lo vi en tus ojos esa noche. El mundo se congeló. Enrique palideció. Tommy. Escúchame. Pero mi hermano se levantó. Derribando la silla. Eres un traidor. ¿Y tú? Javi. Un mentiroso. El grito atrajo miradas. Murmullos en euskera y castellano. Papá. Confundido. Intervino, ¿qué pasa aquí? Y en ese caos. La verdad brotó como pus de una herida infectada. La Plaza de la Virgen Blanca se convirtió en un anfiteatro de juicios sumarios. Tomás. Rojo de ira y alcohol. Señaló a Enrique, este cabrón se folla a mi hermano. Detrás de mi espalda. Las palabras retumbaron. Silenciando el jolgorio cercano, una prima ahogó un grito. Un tío escupió al suelo. Papá se irguió. Su rostro pasando del desconcierto a la furia ciega. ¿Qué has dicho? ¿Hijo? Yo me levanté. Piernas de gelatina. Y balbuceé, papá. Es verdad. Soy gay. Y amo a Enrique. El silencio que siguió fue un vacío cósmico. Roto solo por el eco distante de una chalaparta. Enrique intentó mediar. Voz calmada pero temblorosa, Tommy. No fue para herirte. Simplemente. Pasó. Pero Tomás lo empujó. Un gesto torpe que lo hizo tambalear. Lárgate. No quiero verte ni en pintura. Papá me agarró del brazo. Uñas clavándose como garfios, a casa. Ahora. Esto es una vergüenza para tu madre. Laura. Pálida como un fantasma. Se interpuso, por favor. Calmémonos. Hay un niño en camino. Pero el daño estaba hecho, la familia se dispersó como hojas en vendaval. Yo arrastrado por papá hacia el coche. Lágrimas surcando mi rostro bajo las luces parpadeantes. El trayecto de vuelta fue un infierno mudo. El motor rugiendo como la tormenta en mi cabeza. En casa. Papá explotó en el salón, platos volando. El retrato de mamá estrellándose contra la pared. ¿Cómo pudiste? En esta casa. Bajo mi techo. Sus gritos eran balas. Cada una cargada de décadas de machismo vasco. De un país que había enterrado el franquismo pero no sus ecos. Yo me acurruqué en el sofá. Protegiéndome, te quiero. Papá.
Pero no puedo cambiar. Él se derrumbó entonces. Sollozando como un niño, tu madre. Ella te habría entendido. Pero yo. ¿Qué voy a decir a los vecinos? Tomás llegó horas después. Con Laura a cuestas. Ojos hinchados. Nos sentamos en la cocina fría. Café negro como nuestra alma. Perdóname, murmuró él al fin. Voz rota. Te odié por hacerme cuestionar todo. Por robarme a Enrique. Que era como un hermano. Admitió su propia confusión, celos. Miedo a la pérdida. Un atisbo de homofobia heredada. Pero eres mi sangre. Javi. No te pierdo por esto. Abrazándonos. Lloramos como en la infancia. Cuando peleábamos por el último trozo de Idiazabal. Enrique. Meanwhile. Me mandó un mensaje, estoy fuera. Llámame cuando pase la tormenta. Los días siguientes fueron un velatorio familiar. Papá se encerró en su taller. Martillando metal hasta sangrar las manos, Laura. Con contracciones prematuras por el estrés. Fue al hospital de Txagorritxu, falsos alarmas. Pero un recordatorio de la fragilidad. Yo medité la huida, maletas a medio hacer. Currículum enviado a editoriales en Bilbao. Pero Vitoria me retenía. Sus murallas invisibles un lazo de amor y dolor. Una tarde. En la ermita de Arantzazu, ese santuario brutalista en las montañas. Con sus apóstoles de piedra tallada. Busqué respuestas. Arrodillado ante el altar. Susurré, ¿por qué duele tanto ser yo? El viento en las hayas fue mi única réplica. Un susurro de aceptación. La confrontación final llegó en junio. Con el sol abrasando los tejados de teja roja. Tomás organizó una cena de paz en el jardín trasero. Parrilla de chuletas y botellas de cerveza Mau enfriándose en hielo. Invitó a Enrique, un gesto de madurez. O de masoquismo. Llegó nervioso. Manos en los bolsillos. Y papá lo saludó con un apretón rígido, siéntate. Muchacho. Hablemos como hombres. La mesa era un campo minado, anécdotas forzadas. Risas que sonaban a cristales rotos. Entonces, papá soltó la bomba, Javier me lo contó todo. ¿Y? Lo acepto. No es fácil. Pero es mi hijo. El alivio fue palpable. Pero Tomás. Con voz temblorosa. Añadió, perdí a un amigo por miedo. No lo repetiré. Enrique asintió. Lágrimas en los ojos, somos familia. Tommy. De la que elegimos. Yo tomé su mano bajo la mesa. Un gesto oculto pero poderoso. Y por primera vez. El futuro no parecía un abismo. Sin embargo, la cicatriz perduraba. En las noches solitarias. Me despertaba sudando. Soñando con rechazos y portazos. Enrique y yo avanzábamos lento, terapia conjunta en el centro del Puy de Gasteiz. Paseos por el río donde nos prometimos honestidad. Tomás y Laura tuvieron a su hija. ¿Y Zaro? En julio, un parto en el Hospital de Santiago. Con todos presentes. Mi mano en la de mi hermano mientras ella lloraba su primer aliento. El otoño pintó Vitoria de ocres y rojos. Hojas crujiendo bajo las botas en el paseo del bulevar. La vida se asentó en un ritmo nuevo. Frágil pero real, mañanas en la uni. Tardes en la oficina de una pequeña editorial local, mi primer trabajo.
corrigiendo manuscritos de autores vascos que hablaban de identidades fragmentadas. Enrique se quedó, encontró empleo en una bodega de La Guardia. Viajes semanales que acortábamos con llamadas nocturnas. Su voz ronca contándome sobre vendimias y estrellas. Tomás. Padre novato. Me llamaba para quejas paternales, y Zaro no duerme. Javi. ¿Cómo lo hacías tú de bebé? Reíamos. El puente reconstruido pedazo a pedazo. Papá. En su lenta metamorfosis. Empezó a leer un libro sobre diversidad que Laura le dejó por accidente. Preguntas torpes en la cena, es como en la tele. ¿Con orgullo y todo eso? Le mostré fotos del orgullo de Donostia. Banderas arcoíris ondeando en la parte vieja. Y él gruñó aprobación, mientras seas feliz. Cho. No era eufórico. Pero era progreso. Como el deshielo en las cumbres de Gorbella. Enrique y yo construimos nuestro nido, un piso pequeño en el barrio de Lovaina. Paredes blancas que pintamos de azul cielo. Libros apilados en estanterías improvisadas. Las noches eran nuestras, cenas de cocochas en salsa. Películas de Almodóvar proyectadas en la pared. Cuerpos entrelazados bajo edredones que olían a lavanda. Pero el drama no se evaporaba, acechaba en los silencios. En las visitas familiares donde Tomás evitaba mirarnos demasiado. En las miradas de extraños en el mercado que aún juzgaban. Una vez. En el supermercado del Corte Inglés. Un vecino chismoso murmuró, el hijo de Echevarría con un tío. ¡Qué pena! Enrique apretó mi mano, déjalos. Somos más fuertes. El clímax de nuestra historia no fue un grito, sino un susurro en noviembre. Durante la romería de San Martín en el monte homónimo. Subimos a pie. Mochilas con vino y pan. El grupo familiar, Tomás con Izaro a cuestas. Papá con su bastón nuevo. Laura riendo. En la ermita. Ante la talla del santo. Enrique se arrodilló. No por oración. Sino por mí, Javier Echevarría. ¿Quieres caminar conmigo? ¿En las buenas y en las tormentas vascas? El anillo era simple. Plata con un grabado en euskera, Maite Zaitut. Lágrimas colectivas. Abrazos que sellaban heridas. Tomás. Voz conmovida, bienvenido de nuevo. Cuñado. La vida no es un cuento de hadas, paga sus deudas. Tomás y Enrique reconstruyeron su amistad en trozos, partidos de pádel en el club de Arriaga. Confidencias sobre paternidad y miedos. Papá. ¿En privado? Me confesó, me costó. Hijo. Pero verte feliz. Vale la pena. Laura se convirtió en aliada. Organizando cenas donde Izaro gateaba entre nosotros. Inocente testigo de la reconciliación. Hoy. En diciembre de 2025. Camino por las calles nevadas de Vitoria hacia nuestra casa. El viento trayendo copos como bendiciones tardías. Enrique me espera con luces de Navidad en el balcón. Una mesa puesta para 4, nosotros y los fantasmas que hemos domado. Me pregunto. A veces. Si el precio valió la pena, el dolor. Las noches en vela. Las palabras que cortan como navajas. Pero luego lo miro. Su sonrisa que aún me roba el aliento. Y sé la respuesta. En el fondo, el amor no conquista sin sangre, exige que te mires al espejo y digas, soy suficiente. Y en esta ciudad de torres y ríos, donde los secretos brotan como fuentes, yo elijo vivir. No perfecto. No sin cicatrices.
pero entero. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a besar la verdad? Aunque queme,